Bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga B Info Plus, ndabaramutse, ndabahe n'ikaze mu kiganiro cacu ca rino joro, aho tubazaniye inkuru novuga ikomeye cyane yabaye kimomo mu binyamakuru bigiye bitandukanye, aho muri Katogota habaye guhangana gukomeye cyane, ndetse ingabo zirenga 100 z'igihugu cy'u Rwanda canke z'abasanzwe bafatikanya na leta y'u Rwanda canke na M23 mu kurwanya leta ya Kongo zashoboye kuhasiga ubuzima. N'amafoto turayafise, abayakeneye barashobora kutwandikira kugira ngo tuyabahe, n'umusesanguzi ndazi yuko ibi vyose aba yavyiganije kugira ngo tubibarose ata kibazo na kimwe. Tuvuye ngaho turaja gusimbira neza na neza muri operation yabereye muri Walikale, neza na neza Karembe, aho Wazalendo ikomeza kunezereza novuga abakunzi bayo n'abakongomani muri rusange. Murabizi rero simba ndumwe by the way, ndi kumwe n'umusesanguzi kugira ngo tubashe kubaha inkuru yuzuye, kuko umusesanguzi aradufasha cyane cyane mu gutahura canke kumenya vyimbitse inkuru tuba twabazaniye uwo munsi. Mbere ko ndamuha ikaze na karibu, rikamanze mbwire wowe wose dukurikirana utari muri groupe WhatsApp canke uba ukeneye kubona amafoto n'amavideo y'ivyabereye ku rugamba, nubwo ubu aba Wazalendo batakibiduha nkuko babiduha canke abari ku mirongo y'urugamba, sometimes turahora tubironka, twagira tubabwire yuko uno munsi mushobora kutwandikira tukabaha amafoto ya bamwe mu bashoboye kuhasiga ubuzima. Reka rero mpikaze umusanguzi wacu, ndanamwifuriza ijoro ryiza. Mwaye musanguzi, reka ndakuramutse, ndanakwifuriza n'ijoro ryiza, ubona yuko n'amasaha ageze kure. Amahoro cyane bwana journaliste, nizere ko umeze bon. Ego. Reka ndagushimire ko ikaze umpaye. Ego. Reka ce ndamutsa n'abadukurikirana aho bari hose. Ego. Ndazi ko bari barangiza weekend neza. Cyane gose. Bwana journaliste, muri aya masaha y'ijoro reka dukore ikiganiro kigufi, kubera ko n'ababakurikirana ndazi ko badakunda ibiganiro birebire. Cyane gose. Imbere ya vyose reka dutangure kwanza muri Uvira. Muri Uvira. Ego. Muri Uvira mu bitangazamakuru by'abanyarwanda uyu munsi harafashwe. Harafashwe. Hari mu minwe ya M23 na RDF. Ego. Deja tombe. Ariko ukuri kubiri ku rubuga mu gisagara ca Uvira haratekanye. Neza cyane. Nta na couvre-feu ihari. Abene gihugu bariko bakora ibikorwa byabo ukuri kwami. Cyane gose. Bivuze ngo rero ryasango biha. Ryageze nejo. Nejo sikera. Burakeye tuhereka abagabo. Cyane gose. Burakeye tuhereka abagabo turabe yuko ibyo bavuze yama special force yabo bahaya babaganda basha ngo bakaruhariwe baba Kenya bo kwa Ruto n'abandi turabeke ejo bazobinjiza muri Uvira. Cyane gose. Bwana journaliste, reka duce twuririra hano nyene. Hari agacerere kadasanzwe ku rubuga rw'intambara. Ego cyane. Sinzi kurumva igitangazamakuru cyo mu Rwanda uyu munsi cigeze kivuga ku nkuru y'imigwano yahabaye. Oya. Nta na kimwe. Nta na kimwe. Mugabo bakomeje guhondwa kubi. Guhondwa buhene. Aba RDF bakomeje guhondwa kubi. Ego cyane. Aba bahungu ba Museveni bariko baricwa. Aba bahungu ba Ruto bariko barabintabire. Yo. So reka twibandanize mu kiganiro cyacu bwana journaliste. Ego. Inkuru iriko irakwiragizwa cyane. Ni inkuru y'umukoroneri w'umunyarwanda. Ego. Yaguye muri Katogota. Bwana journaliste n'abadukurikiranye, hari ukuntu aba Wazalendo bariko batugirira nabi muri iyi minsi. Sibona bone ni discipline. Aba Wazalendo bari kuri discipline. Kera bari bafise principe yuko ata foto atacabaye. Atacabaye. Mugabo ubu ni discipline mugani wawe. Ego. Discipline irabarembeje. Cyane gose. Baheruka gutangaza yuko batazongera gushira hanze igikorwa ariho bakigikora. Ego. Wazogishira hanze caramaze kurengana. Mission yaheze. Ibi birazwi. Mugabo bwana journaliste, tubandanye n'ibiri ku rubuga rw'intambara. Ego. Katogota, abantu batazi ngene Katogota imeze. Ego. Katogota iri mu kiyaya. Iri mu kiyaya. Yes. Ego. Aba RDF n'aba M23 baragiye ngaho bari digadiga ngo bakubuye ngo bakuye aba Wazalendo muri Katogota. Babakura babatwara hehe? Kaba Wazalendo ari abanatifu bahajya. Erega nimvukira bamuzariwe. Ni nka kujya abawazendo bagiye muri operasiyo mu Minembwe, barabura abo barasa. Abatwigwaneho n'Abanyamurenge ni wabo. Ni ukuvuga bagiye kurasa abenegihugu ngo nabatwigwaneho, usanga bamaze abenegihugu. Ubu ntibakigira operasiyo mu Minembwe mu mihana wapi, barabubira ahantu bafite amapozisiyo, akaba ariho babatabirira. Urabona nk'igihe operasiyo yabaye mu Rugezi, yabaye 2 jours, bararashe abatwigwaneho na RED Tabara kubi, mugabo birukiye mu benegihugu baca bahagarika. Aba rero ba RDF baje ngo barashe abawazalendo muri Katogota, babarase gute batababona? Ntibikunda. So FDNB rero yakoze amateka muri Katogota, yakoze operasiyo Abanyarwanda bahita ngo ni bucece. Bucece. Bubiriye ingabo za RDF zari kumwe n'Abakenya, ama special force, n'Abaganda n'Abasudane. Mu kanya isase, operasiyo y'akanya gato, abasirikare barenga 100 baba baratahutse, baba barapfuye. Baritavye. Aba nibo bagomba gufata Uvira, babarasa rimwe abasirikare 100 bagataruka. Je iby'intambara ni hatari. Ni hatari. So Katogota mu by'ukuri aba RDF barahahoneye, bariko barahagwa kubi, bariko barapfa nabi. Ndiko ndababazwa rero nibi bitangazamakuru biguma bikokeza, ngo RDF M23 baguma basonga imbere. So, basonga imbere vya wapi? Ego data, bariko basonga imbere kuva vendredi, barazinye special force. It's okay, zaraje, tuvyemeranye. Abaganda baraje, Abakenya n'abandi ba RDF bavuye Igoma bashika Kamanyora, si wako wanasonga mbere. Vendredi barasonze imbere, na samedi barasonga imbere, na dimanche barasonga imbere. None ko bakibicira Katogota, bavansa baja he? Bagira marche sur place? Batera basubira inyuma ndibaza. Mugabo bavuga ko bavansa. So iyi ntambara, bwana journaliste, ya Congo iragoye cyane. Iragoye. Ikiganiro twakoze ejo naravuze amajambo n'ubu ngomba nsubiremwo. Nka hamwe Uvira yofatwa, urumva ndavuga ku muheto, bakarasa kabisa abazendo, bakabarasa na FDNB na FARDC, hamwe bagafata Uvira, FDNB nizo bitanze Uvira. Aba baji, aba ba M23, RDF ntibazi kurwana. Wow, vraiment ku mbuga ngurukana bumenyi barakomeye. Ku mbuga ngurukana bumenyi ni gisirikare ca mbere gikomeye mu isi. Kabisa kabisa. Kandi ugiye no kuraba ibikoresho bafise, mon cher, bari bien équipé. Biri moderne. Barafise ibigwanisho biri moderne. Abasirikare barasisha inkoho iri ruru bahagaze. Bari bien équipé. Barafise n'itize. Barafise n'itize. Mugabo urusasu rw'umuwazarendo rumunukiye, yo yiruka kurusumbyago, ndakubesha. Aca mu athlète. Aca mu athlète. Buriya rero ivyo bavuze ku ngabo z'u Burundi bari babibonye ku ngabo zabo. Barabicuritse. Barabicuritse. Mva nibo ba athlète gusumba. So narabivuze vendredi yuko imodoka zariko zitwara abasirikare benshi bapfuye, ibiziga by'abasirikare ba RDF, UPDF, aba Bakenya, Abagande, Abasudane baguye muri Katogote na Kamanyora. Mbere ku migwano yabaye vendredi naravuze neza ingene barasa abawazarendo, barasa n'amabombe agakorokera ku butaka bw'u Rwanda. Abanyagihugu baba mu gihugu cy'u Rwanda begere ku mupaka barahunze bati zabo kubera amabombe yakorokera ku butaka bwabo. So Katogota irahitanye ingabo nyinshi kandi mwibanga ntangere. Nukuvuga abawazarendo bafise imisozi ya Katogota na FDNB na FARDC. Bivuze ngo uyu mu RDF no mu M23 ntashobora kuragama hano muri Katogota, habihozekani, ntibikunda. Bari hejuru bamumena umutwe. Ngira ngo mwabonye ijya foto ujya mu koroneri ngena ameze nuko abenshi babonye iyo bafutse baramumenye crâne. Turaza kuyibaha. Yes, urabaha ifoto iri original. Ndayibaha kabisa. Ni ukuvuga aba Wazalendo nabo rero sinzi nko basigaye barasisha. Oya, aba Wazalendo birumvikana nko barasisha, kubaza iyo zavuye ndumva atari ikibazo kirekire cyane, kuko iyo bakoze opération bakagira réussite bahita batora za nkoho z'aba M23, akaba ari nazo bifashisha. Yes, ariko bwana journaliste, bafise nk'akurashe usambuka umutwe. Sinzi ko wabonye ujya mu prophète w'Umunyamurenge, ijya foto zasirikiye. Umwe ya profetiza yuko bagomba babafate, ngo Imana yavuze ngo bagomba bafate ngo Goma na Bukavu ngo mu minsi bikurikirana n'ibindi, ngo Tshisekedi agomba ave ku butegetsi, ngo yaragambanye. Sinzi ko wabonye ingene bamurashe. Bamurasanyisha. Mani. Kabisa. Umva, sinzi nko ubwoko bw'inkoho yamurashe, wabanza bamutiye na roketi, kuko basigaye bicana nabi. Sinibaza ko ari amasasu ya Kalashnikov cyangwa izi nkoho tumenyereye bariko barakoresha, kuko nimba arajya amasasu naho bayongeye ubumara. Mu Wazalendo naho abagira kurasa rumwe ntatinya gukoresha rumena amabuye. Oya kabisa, oya kabisa. So je nibaza yuko hano tutateba. Nshatse kubwira abafise ubwoba ngo Uvira yafashwe, Uvira izofatwa ejo, nibasubize umutima mu nda. Batekane kabisa. Nibatekane, kuko abo bariko bishimiriza ngo baje gufata Uvira, Ni ibimuga. bariko barapfa kubi. Nibimuga ni. Ahubwo rero hari indi nkuru tutashikiriza abadukurikirana, mbona journaliste. Buriya aba ba RDF barafise uburyo bacengetera. Iki kabisa tukibemerere. Cyane. Barazi gucengetera. Baracengetereye ubwa mbere binjira muri Uvira. Twarerekanye ingene babishe kubi. Ku munsi bagafata nk'abasirikare barenga 100, bose bagafyondafyonda. Cyane gose. Urusako rwarabaye amezi arenga 2. Ubu rero ntitukivuga amakuru y'ingene bari kwapfira muri Uvira. Abantu bagaca bibaza ngo byarahetse. Mes chers amis, bariko barapfa hovyo muri Uvira bucece. Baracengetereye, bamwe baja kubikwa mu mashengero, abandi baja kubikwa mu mazu y'abenegihugu bo muri Uvira. Mahoteli. Mu mahoteli hatandukanye, mu madepo n'ahandi. Bakibaza yuko abawazarendo nabo iperereza batarizi. RDF irazi iperereza, irazi no gucengetera. Twemere yuko rero n'abawazarendo bazi iperereza. Cyane gose. Kuko iyo batazi iperereza, mon cher, Uvira iba yarafashwe. Uravye aba RDF bamaze kwicirwa muri Uvira, Ni benshi. mu gisagara ca Uvira, baza barenga 500. Barenga 500 personnes, bagenda banoba kamwe mu nzu bica. Bafyonda. Banoba kandi bafyonda, banoba kandi bafyonda. Ahubwo rero hari umuntu w'Umunyarwanda yanyandikiye ambwira ngo buriya mwebwe ngo muriko muradufasha ngo twige Abanyarwanda, ngo buriya ngo twabuze ahantu tuza tumenyera amakuru y'abacu bapfuye. Tuza tubona muduha amafoto y'abacu bapfuye, twabaza ngo yapfuye kera. Urumva tubaha amakuru yo kubika. Dusigaye dukora dutanga amatangazo yo kubika. Baba bazi yuko akiriho, kumbe umuntu yaraciye. Yapfuye kera. So Abanyarwanda mu by'ukuri bariko baraba intabire z'ubutaka bwa Kongo ku bwinshi, ku bwinshi. Cyane gose. Reka dusimbire Walikale. Walikale, neza na neza Ikarembe. Ikarembe rero abawazarendo ntawamenya nimba bari ku nzira bariko bigira Igoma kujya gufasha abandi opération. Ntawamenya, baciye ahantu hari position y'aba M23. Bagiye bagabanije igitigiri cy'aba M23. Aba Wazalendo bakoze aka opération kari simple gatoya. Ni ukuvuga bari hejuru hano ku musozi, hano mu Karembe naho hariho aba M23 barafise ikirindiro hepfo. Sinzi nimba bakorokejemo aka grenade, ntawamenya. Mugabo amakuru mfise nuko aba M23 barenga 8 batarutse. Batarutse. Bapfuye. Bitavye. Bivuze ngo aba Wazalendo bari mu kazi kose, Nord Kivu, Sud Kivu, bari mu kazi kose. Ego cyane. Ntimubone tumaze iminsi tutabaha amakuru y'ibiri ku rubuga rw'intambara. Ubundi ku rubuga rw'intambara hariho amakuru menshi. Menshi cyane. Ntidukunda gutanga amakuru tutaba dufitiye ivyemezo. Cyane gose. Turazi yuko benshi mu badukurikirana ari batoma. Batoma. Ni batoma kabisa. Niyo mpamvu kubabwira ngo hanaka barasanye tudafise amafoto y'abahaguye kenshi biratugora. Cyane gose. Kuko turazi ko benshi mu by'ukuri muri batoma, iyo mutabonye ifoto muvuga muti ijya ni inkuru y'ibihimbano. Ibyo natwe twarabizize. Ntidutanga amakuru y'ibihimbano nka ba bandi bo hakurya y'amazi ya Kanyaru. So nibaza ko bwana journaliste amasaha ageze kure. Cyane gose. Reka turindire ibizozinduka ejo. Ariko ndaciye intege kabisa, ndaciye intege abantu muri ko murosha abana b'u Rwanda, abana b'igihugu cy'u Buganda na Kenya, ngo baze muri Kongo, ngo Wazalendo ni feki, FDNB ni feki kabisa. Ndabaciye intege. Ndabaciye intege kuko buriya nimba Abawazalendo bariko barica ba RDF, burya ababica cyane gusumba nabo batanga amakuru y'ibinyoma. Yego cyane. Bababesha ngo yamara Abawazalendo ngo nabana bo mwibarabara, ngo urumva ngo naba mayimayi tu, ngo naba mayimayi. Bazohava bishinga ngo Uvira deja tumbe basange Wazalendo yabamaze. C'est ça. Erega nico gituma niko ndavuga ko ndabaciye intege. Aho kubabwira ati Wazalendo irakomeye, Wazalendo yasaze, FDN birakomeye, genda mwipanze. Baza beteta ibitwe, babishira Wazalendo nabo bakavyugurura. Bacabimena. So reka turangirize ngaho bwana journaliste. Nibaza yuko tuzosubira mu kiganiro cyacu cejo. Cyane gose. Bwana Musasanguzi yatubwiye ibintu vyinshi cyane abenshi bari bakeneye, yatubwiye ivyabereye muri Walikale, abantu benshi bariko baratubaza ngene vyifashe, ndetse atubwira n'umukoloneli yasize ubuzima muri Katogota, yababwiye uko vyagenze muri rusange. Reka ndabashimiye cyane muri mwese twabanye mu kiganiro, ndanashimira cyane Musasanguzi we atakatagira kugira ngo tubashe kuronka amakuru meza kandi yizewe. Bwana Musasanguzi, ndagushimiye cyane, ndanakwifuriza ijoro ryiza. Yes, urakoze cyane bwana journaliste. Reka nanjye ndakwipfuriza ijoro ryiza, nayipfurize n'abadukurikiranye bose, ndabipfuriza n'indwi nziza y'ibikorwa. Cyane gose. Kandi nanjye ndonka ryo kugira ngo ndababwire yuko ndabikebanuye, Imana ibikunze twongeye gutizwa umwuka, tuzokongera guhurura ejo mu biganiro tuzobashikiriza, na cyane cyane isaha 12. Akenshi murabizi yuko tuba twamaze kuba ikiganiro ca mbere. Merci beaucoup.